Nii, tere siis uude teemasse. Teema on, kuidas olla rahulikult mehelik ja kes tänavapäeval tunneb, et see kõnetab teda, et siis astuge ligi ja kuulake, küsige, öelge kaasa. Ja eelmine teema oli siin noored, vanad ja siis nende toimetulek ja seal tegelikult oli ka palju alateemasid, et kus oleks tahtnud neid teemasid juba rääkida, et mis me praegult arutame. Aga miks see teema, et kuidas olla rahulikult mehelik või kuidas rääkida rahulikult mehelikkusest on see, et tihti on see mehelikkuse mõiste selline mõnes diskussioonis emotsionaalselt laetud ja sellest on osadel inimestel raske aru saada, et millest nüüd päriselt jutt on. Ja siis ka nüüd Praxise uuring tuli välja mõnda aega tagasi, aga seal tooli välja, et need mehed, keda küsitlesiti, et nad mõnikord on segaduses, et millest on jutt ja kas neid kui meest rünnatakse, tegelikult neil võib olla kõik hästi, aga mingi segadus on, et mis nagu toimub. Ja tahakski rääkida natuke sellest mehelikkuse teemast selles võtmes, et kõik on hästi, enamus meestel on kõik hästi, saate jätkata nii nagu on. Aga võib-olla on mingi koht, mis pigistab teie enda jaoks või üleüldse ühiskonnas ja siis sellele saab siis tähelepanu pöörata. Mul on täna siin kaks külalist. On Lemmi Leola, et sa oled siis pereterapeut ja mis sa veel teed lisaks, et tutvusta ennast natukene? Lisaks pereteraapia erialale olen siis ka õpilasnõustaja koolis ja sotsiaaltöötaja ja taustaks on hästi pikk personalijuhi töökogemus, et kui mehelikkusest ja karjäärist rääkida, et siis võib-olla tuleb see ka kasuks. Aitäh. Ja teine külaline on Mihkel Mikkelsaar, kes on siis korporatsioon Fraternitas Tartuensis Vilistaskogu esimees ehk siis ühe meestevabriku boss, kuni võib öelda. Lisaks oled sa aktiivne kaitseliitlane ehk siis ka väga mehelik teema, kui võib kaitsetahet ja mehelikkust siduda. Ja lisaks oled sa ka pereisa ja ka nii-öelda keskastmejuht või lausa rohkem. Et võib-olla räägid endast ka natuke veel. Jah. Tervist, mina olen Mihkel, nagu siis Heiki ütles, et olen sellises vabatahtlikus organisatsioonis, nagu on korporatsioon, juba üle 20 aasta olnud seal. Kaitseliidus olen ka suurusjärku 15 aastat äkki olnud. Ja lapsi on ka mõned juba selle aja jooksul tekkinud, et on 6 last on kokku, ehk siis mingi kogemus on olemas. Naisel on kindlasti suurem kogemus nende kasvatamisel, kui minul pean kohe ära tunnistama. Aga jah, oma igapäevast leiba teenima selles pangas LHVs, kus võib-olla ka viimastel nädalatel on päris palju nagu sihukest tähelepanu kütnud ja kirgi kütnud see teema, et kes üldse ja kuidas peaks oma nädalavahetusi veetma ja nii edasi. Et on sihukeseid põnevaid väljakutseid. Jaa, aga läheme nüüd vaikselt teemasse sisse, et lihtsalt ära markeerida, et mis teie jaoks mehelikkus tähendab, et võib-olla lühidalt mõned mõtted selles osas, et mis on mehelikkus, mis tuleb esimesena pähe. Lemmi, ehk alustad? No ma mõtlesin selle peale, et siis ikkagi kuidagi mehelikkus seostub viisakuse ja džentelmenlikkusega. Et millal öeldakse mehe kohta, et on nii mehelik, et kui me teame neid ütlusi, et mees peab sõna ja otsustuskindlus ja on viisakas, kui mees avab ukse naisele, mingisugused sellised vanast ajast teada tegevused või mõttemustrid nagu seostuvad sellega. No, võib-olla mul tekkisid sarnased mõtted, kui ma hakkasin mõtlema, et hästi klassikaline stereotüüpsed mõtted tekkisid, et mis on tugev ja jõuline ja surub oma arvamus peale võib-olla. Ja siis ma natuke hakkasin mõtlema sellele, et kas naine siis ei ole tugev. Et tegelikult väga palju naisi on väga tugevad. Et kas naised ei ole jõulised? Sõltub nagu kontekstis, väga jõulised võivad olla, et teistpidi kui sellele läheneda,
et kui näiteks on vanaisa, kellel on lapselapsed külas ja siis lapselapsed lehvitavad talle ära minnes, lapse läheb ja seal vanaisal läheb nagu silm härdaks, et kas ta siis on naiselik, kui ta nagu tekib tal selline meeleliigutus või siis on isa, kelle juurde tuleb tema väike poeg on ja ütleb, näe, see on mu viimane tiktak, ma tahtsin sulle selle sünnipäevaks kinkida, mul mitte midagi muud ei ole. Ja siis see isa, loomulikult tekib siuke kerge meeleliigutus, kas see on siis naiselik käitumine mehe puhul, et ma võib-olla ei tahaks nagu isegi seda mehelikkust ja naiselikkust nagu vastandada, et nad ei ole minu jaoks nagu vastandlikud asjad, et naine võib olla ka väga mehelik, mees võib olla naiselik, aga nad ei ole nagu omavahel konfliktis, vaid pigem need iseloomustavad tugev, jõuline või hell, hooliv on kõik nagu inimlikkusega üldse seotud tervikuna minu jaoks. Aitäh. Ja Lemmi, palun. Et terapeudi vaatest rääkides ma ei tea ühtegi klienti, kes oleks tulnud ja öelnud, et vot nüüd ma ei tea küll, see mees ei ole enam üldse mehelik või et midagi peaks selle mehelikkusega ette võtma. Et üldjuhul ei kasutata ju sellist väljendit. Mõned kliendid on vahest kirjeldanud mõnda meest, et võt on selline macho tüüpi. Ja siis ma jäin mõtlema, et mis see siis tähendab, et see on siis see, kui nagu peaks tõestama kuidagi oma mehelikkust vist või selline jäik. Aga mida siis teraapias need naised nagu ootavad ju meestelt, on ikkagi see, et kaasatus, osalemine rohkem, jagatud vastutus ja ikkagi nagu see, et mees oleks rohkem olemas. Ei ole ainult see, et mees on rahateenija ja kogu aeg eemal, vaid et oleks võrdsemalt kodus, laste, pere ja kõige sellega. Ja siit jõuame tasa ja targu sinna nende pehmemate väärtuste juurde, et ja jagaks endast, räägiks, mida ta mõtleb, mida ta tunneb, et ta ei peaks üksinda pusima ja raha teenima ainult. Et ma siin juures tuleksingi Praxise uuringu juurde tagasi, mis nüüd mõnda aega tagasi avaldati ja seal kirjeldati sellist mehelikkuse kujunemist ja siis kaks asja, mis mulle sealt kõlama jäid, olid see, et see mehelikkuse mõtestamine muutub meeste jaoks oluliseks kahel juhul. Rohkematel juhtul ilmselt ka, aga üks on see, kui minnakse tõsisesse romantilisse suhtesse, ehk siis seal algab suhtedünaamika, mees, kellel on suhtele ootused, naine, kellel on suhtele ootused ja teineteisele. Ja teine, mis oli siis kõige suurem asi, et kui mees saab isaks, et siis toimub see mehelikkuse täpsem mõtestamine või ümbermõtestamine, et see tuli ka sealt uuringust välja, et siis hakatakse meenutama, et kuidas oli endal lapsepõlves, kuidas olla ise parem isa, võib-olla võetakse mingeid teisi näiteid ka aluseks, et kuidas olla oma lastele parem isa. Et räägikski nüüd selles võtmes, et mees ja siis perekond, et miks see kohalolu või rahulikkus või küpsus on oluline, et Lemmi sa juba rääkisid, et nii, et siis kas sa tahad midagi lisada kohe või annan Miklile sõna? Jaa, ma arvan, et ei ole ühtegi mees, kes on nagu isaks saanud ja ütleb, et see ei ole mitte midagi mu elus muutnud. Et isegi kui need muutused on nagu väiksed või jäävad selle mehe enda sisse nagu peitu, siis need muutused paratamatult nagu leiavad aset. Et võib-olla kõige paremini iseloomustab seda, et kui ma mõtlen endale 20-ndates on ju siuke noor tudeng, siis ma just mõtlesin sellele, et võib-olla kunagi oli siukse Kuldsar triol selline laul, et meil pidu, naised ja viin, ulla tralla on ju. Et umbes selline mentaliteet on sul noorena ka, et meil on nagu pidu, meil on nagu vaba olek ja suvaned kohustused. Aga mingi moment, kui sulle nagu öösel ikkagi see mingi väike väänev laps kätte antakse, siis sa nagu vaatad talle otsa, mitte midagi nagu teha ei oska sellega, siis
siis paneme natukese teise perspektiivi nagu sellele, et okei, et teise perspektiivi, et kas mingid asjad tuleks ümber enda jaoks hinnata. Ja ma arvan, et siin ka mehed nagu mõned hindavadki erinevalt seda, kes teeb nagu suuremaid muutuseid, kes teeb nagu väiksemaid muutuseid oma elus. Ma ise, võib-olla ma toon ühe näite või niisuguse väga, väga vahva olukorra, et ma olin oma esimese lapsega, olime Egiptusel reisil ja siis oli niisugune, sattusime ühe, ma nimetaks seda Vene oligarhiks, hästi suur, paks, lai mees, kuldketid, siis oli tal tütar, me arvasime, et on tütar, 18-aastane, hiljem tuli välja, et ei olnud tütar, oli ta kõrval. Ja siis mul see väike poeg, kes oli aastane umbes, tegi endal mähkmed täis. Ja siis ma nagu automaatselt võtsin selle lapse ja läksin temaga tualetti, siis, et vahetame siis ära. Ja ma nagu üldse nagu ei mõelnud sellele, et miks ja siis miks või kuidas või kes peab seda tegema, et kuna laps oli nagu hädas, siis tuli toimetada ja siis kui ma tagasi läksin, siis niisugune 50-60 aastane vanapapis ütles, et näed, tal on 8 last, et ta ei ole siiamaani mitte ühegi oma lapse mähkmeid pidanud veel vahetama. Ja siis ma nagu mõtlesin, et kas ma peaksin ennast tundma halvasti selle pärast, et kas ma olen nüüd vähem mees, et ma käisin ja vahetasin ära. Ja siis nagu teistpidi ma nagu mõtlesin, et aga tegelikult tema on ju kaotanud rohkem, sest tal ei ole tekkinud seda kogemust või seda nii-öelda üles kasvatatud seda pagasit lapsega, et seetõttu, aga teistpidi jälle kindlasti ta on mind mõjutanud, muidu see lugu mul meeles ei oleks, et ta pani nagu kahtluse alla minu mehelikkus, et ma tegelen oma lapsega. Et jah, väga ilus lugu. Ma just mõtlesin seda, et seda hetke, et kas siis ei olnud valikuid, et keegi teine oleks läinud. Et miks sa tegid selle otsuse siis? No, pigem see oli, ma ei tea, ma olin harjunud tegema, et seal tegelikult meil oli kuidagi välja kujunenud, et enam-vähem korda mööda, et kui eelmise nii-öelda mähkme vahetas elukaaslane, siis järgmise vahetasin mina nagu niisugune rütm, ütleme niimoodi. Ja siis oligi nagu minu kord oli seda teha, et ma nagu ei süvenenud isegi väga pikalt sellele. Sind ei vaatanud ju keegi viltu selle pärast, sa ise nagu... Pigem ma arvan jah, et see tekkis mul endal nagu see, et kuna tuli see kommentaar, siis hakkasid nagu mõtlema üldse sellele, et seetõttu võib-olla see, et kuidas see mehelikkus on nagu mõjutatud, on ka sellest, et kuidas nagu teised nagu defineerivad või näevad seda sinu ümber ja küsivad, et kas on okei. Et võib-olla tuua selle näite, et kui ennem oli siin ka nii-öelda laste saamisest ja sellest ümbermõtestamisest juttu, siis ma ei tea ühtegi naist, kes oleks ütelnud oma mehele, et kuule, et sa oled nii nagu nõme mees, et sa tegeled lapsega ja jalutad temaga. Ma ausalt ei ole ühtegi sellist naist kohanud veel. Ja, aga ei ole. Põhiliselt ikka on see sama mure, et võiks rohkem olla mees kaasatud, jagatud vastutus, et koduseid toimetusi või siis lastega tegemisi, et nendes osaleks mees rohkem. Ja seal siis tekibki küsimus, et kes osaleb, mis hetkel ta hakkab selle peale üldse mõtlema. Et ühe näite võin tuua praktikast, kus oli ka naine siis väga väsinud kõikidest nendest toimetustest ja ütles, et vahest võiks ju mees süüa teha. Aga mees ütles, et ta on sellisest perest, kus kunagi ei teinud tema isa ka süüa, see on naiste töö. Ja siis ta ütles pärast, et aga see on huvitav mõte, võib-olla tõesti. See ei tähenda ju, et ma ei oska seda teha. Et tihti me ei tule mõne asja peale, kui meile seda ei öelda. Ma siin meenutan jälle seda uuringut ja seal siis ka sellest nii-öelda paari dünaamikast või paari suhtest tuli välja seda, et on osad paarid, et kus on selline traditsiooniline rollijaotus, on mehelikud tööd, on naiselikud tööd, et neile väga sobis, nad tahavad sellega nii-öelda edasi minna ja siis on perekonnad, et kus siis nii-öelda otsitakse seda võrdsust ja nii-öelda jagatakse vastutust rohkem ja selline traditsioonilisi rolle on vähem. Aga seal sellises olukorras, kus nii-öelda traditsioonilised
rollid, ülesanded nii-öelda ei ole nii väärtustatud, vaid võrdsustatud, on rohkem väärtustatud, seal ei kao ju mehelikkus ja naiselikkus ära. On see nii, et Lemmi? Loomulikult on see nii ja ega enne me ei hakkagi vast otsima, kui kellelgi hakkab mingisugune raskus kuskilt. Kui on ikka harjutud, siis alguses hakatakse koos elama ja elatakse täpselt niimoodi, nagu on kaasa võetud oma päritoluperedest. Et kui ühel hetkel läheb koormus liiga suureks, siis hakatakse nagu mõtlema selle peale, et miks see on nii ja võib-olla ikka ühel on natukene raske ja rohkem püütakse jagada ja olla kaasatud siis. Et niimoodi väga jäigalt öeldes kipub niimoodi olema, et me mõtleme, et me oleme samasugused vanemad, nagu olid meie vanemad. Või siis, kui meil on negatiivne kogemus, siis me püüame risti vastupidi olla, et ma ei taha olla selline ema või isa, nagu oli minu vanem, et ma püüan teha asju teistmoodi. Kuidas see siis õnnestub, see on ise asi. Mihkel, tahad sa siin midagi lisada? Ja ma nagu mõtlesin, et see jagamine, see tuleb ka kuidagi niimoodi, et mõtlen, kui seda jagamist ei tule loomulikult, et nüüd on see jälle natuke stereotüüpides, mehed on kinnised, ei taha rääkida või kui mingid mured on ja võib-olla kui naine tuleb kurtma, et kuule võiksime jagada siis mingid koormad, siis tekib ka see, et mina tulen ju oma asjadega toime, kuidas sina nüüd ei tule, selline mentaliteet võib tekkida, et mul on ka ju raske, et tegelikult see ühtepidi nagu paneb see, kui laste saamine paneb ka niimoodi partnersuhtele tegelikult päris tugeva nii-öelda ma ei ütle põntsu, aga pigem on proovikivi on vist see õigem termin selle kohal, et ma arvan, et kõik läheb edasi nii, nagu on alati läinud tegelikult ükskõik kui palju neid lapsi kas on või juurde tuleb siis iga nii-öelda täiendus, kas on esimene või järgmine on omakorda selline proovikivi, mis on seal teel ja kui seda omavahelist sellist suhtlemist ei ole, kus võib-olla nagu üks ei oska abi küsida ja teine ei taipa abi küsida, võib-olla on see või pakkuda. Et siis see on see, kus tekivad sellised konfliktid või alguses pigem ei ole konflikt, et pigem on see, et nagu mossitatakse oma ette ja siis kuni see lõpuks konfliktina kulmineerub siis. Et võib-olla ma räägin siia selle ühe mõtte ära, mis mul tekkis vahepeal, et see on ajalooliselt niimoodi kujunenud, et me naistena võtame alguses endale liialt suure koorma ja pärast me ei tule sellega toime, sest me teame, et sõjad meist ei ole olnud kaugel ja meie vanaisad läksid kodust ära ja ei tulnudki tagasi ja vanaemad pidid ise hakkama saama, võtsid vastutuse kõigi kodutööde ja laste eest. Ja meie emad nägid seda meie vanaemade pealt seda mustrit ja võtsid selle kaasa ja seetõttu me nagu naistena tihti ise ei lase meestel võtta seda jagatud vastutust või rolli. Tahame nagu rohkem ise vastutada, sellepärast et eluaeg on niimoodi olnud või ütleme niimoodi, et valdavalt kipub nii olema, et naised võtavad selle vastutuse alguses ära ja siis pärast nad selle koorma all ei jaksa enam olla ja siis hakkavad mõtlema, et äkki ikka võiks mees ka midagi rohkem teha. Et kas tal omal oli seal seda isa või vanaisa eeskuju, see on nüüd siis see küsimus, mida ta sealt näinud on. Nüüd teeks väikese pöörde. Et mul on vähemalt mulje, et see meeste teema on rohkem mõnikord see, et ma pean ennast teistele meestele tõestama, et mitte naistele. Et on see mõte kohane või ma lihtsalt mängin, kuidas teile tundub, Mihkel? Kas maskuliinsuse teema on see, et ma pean ennast teistele meestele tõestama? Mõnes mõttes kindlasti, ma nagu ei saa nagu vastu vaielda, sest vahepeal tahetakse nagu teistele meestele, aga vahepeal sa tahad ka ise endale tõestada, et kuule, ma ikka saan hakkama sellega. Et kas seda vaja alati on? See on ise küsimus, aga võib-olla natuke on ka see, kuidas sükene see on nii-öelda välja kujunenud
kogu selle nii-öelda ka lapsepõlve jooksul, ehk siis noh, ma ei tea, spordivõistlused, asjad, kõik on ju selle peale, kes on esimesena, kes ületab finišijoone esimesena, kes saab auhinna, kes saab pjedestaalile, kes ei saa, kes jääb maha, et kui see nagu seda kujundatakse. Ma nagu ei saa öelda ka, et see läbinisti nagu väär on, et mingid eesmärgid ja nende seadmine, nende poole püüdlemine ongi väga oluline osa nagu inimeseks kasvamisest, aga kui ainult nagu ütelda, et see on kõige parem, kes kõige esimesena alati lõpetab, siis noh, see, kes esimesena auas lõpetab, see ei ole nagu kõige parem tulemus, just ma ütleks, et võib-olla seal tagumiste seas on natuke parem lõpetada. Mõtlesin selle küsimuse juures praegu nüüd koolinoorte peale, et kas see, kui nad proovivad uusi asju ja teevad siis sellest tingituna meeletusi, noh, ütleme siis selliseid pahandusi või riskivad mingisuguste tegemistega, et kas see on samamoodi mehelikkuse tõestamine või see on ikkagi uudishimu? Et ma arvan, et see on ikkagi normaalne arenguetapp, et seal ehk ei ole selle tõestamisega nii suurt küsimust. Aga see võistluse moment, et arengupsühholoogiast me teame, et poistel on nagu seda võistlusmomenti rohkem vaja kui tüdrukutel, et tüdrukutel on koostöö nagu olulisem ja see suhtlemine seal, et võib-olla tuleb see võistlus ikka siis kaasa, jah, kuskilt. Nii, ma kohe otsin ühe paberi üles. Aha, siin see on. Umbes aasta tagasi kirjutas üks psühhoanalüütik Ants Praktal ka sellel teemal ühe artikli. Ja siis ma tegin sealt mõned väljavõtted ja loen need ette. Et meheks olemine ei ole tänapäeval lihtsalt Andrew Tate jüngrite rida. Mehelikkules on ka palju positiivset külgi. Saavutusvajadus, eesmärgikesksus, treenitus, hoolitsemine pere eest. Ja tänapäeva poiste meheks kujunemise teekond erineb oluliselt isade omast. Kui varasematel aegadel vahendasid ümbruse mõju suures osas teised inimesed, kas pereliikmed, tuttavad või sõbrad, siis tänases väledat muutuvas ajas jääb poiss sageli üksi silmitsi ümbrusega suuresti meedia vahendusel. Ehk siis ta viitab sellele, et tänapäeval siis nii-öelda noored pigem saavad oma eeskujud ja ideed oma nii-öelda selle nii-öelda mehelikkuse, naiselikkuse kohta sotsiaalmeediast ja meediast, ajakirjandusest. Ja need vanasemad rollid ei ole niivõrd suured või suured eeskujud. Ja selle peale ma tahakski küsida publiku seest, kes meil siin on alles jäänud ja juurde tulnud, et kas tänapäeva noortel on selliseid kogukondi või kokkusaamiskohti lisaks internetile, et kus selliseid nii-öelda meheks küpsemist või kasvamist ette tuleb. Kas keegi tahab ise vastata kohe? Minul on kodus 2 sellist mehehakatist sirgumas ja mina näen küll, et mingil hetkel muutus nende jaoks hästi oluliseks selline kambavaim või nagu kodust välja minemine ja oma vanustega nagu kogunemised ja sellised, et minu meelest see on nagu liialdus, et nad on ainult internetis. Ma näen 15 ja 19 aastased käivad, suhtlevad omavahel väga palju iga nädal. Et muidugi ma ei tea seda sisu, mida seal arutatakse ja kuidas seal nagu võisteldakse või kuidas seal mehelikkust proovile pannakse, et tagasiside ei ole tulnud kuskilt organitelt, et seal midagi nagu tehakse sellist, kus need võistlused läheksid käest ära, aga mina tunnen küll, et vähemalt see minu need järglased, et nad käivad kodust väljas ja suhtlevad omavahel ja mingit infot nad seal ikkagi jagavad, sest ka selle eeskujude osas, et mida nad sealt sotsiaalmeedias saavad. Kui ma olen teinekord tulnud koju infoga, et kas te olete sellest kuulnud, et mina sain sellest justkui nagu teada uudisena, sest nad olid ammu enne mind sellest teadlikud ja neil on väga erinevad seisukohad, et ma ütleks, et nad on nagu palju rohkem informeeritud selliste nagu erinevate äärmuste ja nende arvamustega, et
jah, lihtsalt minu enda kogemus praegu. Et ma nagu ei tea, mida üldiselt nagu tehakse, aga ma näen ja tunnen kõrvalt, et ikka jagatakse, jah. Aitäh, tahab keegi veel midagi öelda? Kas noormees eestreast tahaks ka öelda, et kas te räägite oma sõpradega selleks meheks saamiseks või mida üldse tulevikus ette võtta oma eluga? No mina isiklikult väga palju nagu internetti ei kasuta suhtlemiseks, et mina ikka nagu eelistan seda nagu päris elu suhtlust, nii et ma ikka arvan, et ongi nagu võimalik nagu isegi tänapäeval väljaspool internetti teistega suhelda, jah. Ja, noormees on minu sõber Viktor, ta on Rootsist ja õppis iseseisvalt eesti keele selgeks ja nüüd elab Tallinnas. ja jätkuks siis teile, et teie lapsed on siis heas keskkonnas kasvanud. Jah, just. Viljandi on hea koht laste kasvatamiseks ja elamiseks. Ma ise kolisin 1,5 aastat tagasi Tallinnast pojaga Viljandisse. Ma olen väga rahul. Ja, aga ma nüüd praegu ei oskagi vist midagi öelda, et kas keegi tahab mikrofoni üle võtta? Või, jah. No hästi, aga tuleme siis meie külaliste juurde tagasi, et sama küsimus teile, et kas on tänapäeva noortel piisavalt sellist nii-öelda keskkonda või võimalust puutuda kokku selleks nii-öelda küpsemise ja meheks sirgumise teemaga? Kui ma vaatan oma tutvusringkonna nooremaid esindajaid, siis see on jällegi see koht, et ega ma täpselt ei tea, mis kõik seal internetis ja tumeveebis ja kus iganes veel räägivad, on ju. Aga samas, kui ma toon need inimesed ja noored inimesed, kes näiteks meie korporatsiooniga on liitunud, siis ma ütleks, et võib-olla nende puhul on isegi rohkem märgata sellist aktiivsust, nagu avalikku aktiivsust, just tegutseda, toimetada, mingites rahvatantsudes käia, laulukoorides käia. Kui ma olin 20 aastat, ma küll ei viitsi mingi rahvatantsus käia. Tundus nagu hästi nõme värk, et miks ma peaksin nagu tantsima, kui ma saan, nagu ennem ütlesingi, et pidu, naised ja viin oli seal 20 aastaselt. Aga mingi moment tekib nagu see, et vaatad tänapäeva noori, et ma käin rahvatantsus, siis mul on mingi huviring, kus ta käib veel edasi, tegeleb, et ma nagu ei ütleks seda, et noorus kuidagi hukas oleks või ainult see Andrew Tate-ilik suhtumine, nagu sa selle tsitaadist tõid, on prevaleerijaks saanud. Et see pigem on see sama, et võib-olla need äärmused lihtsalt võimenduvad ka nagu meedias rohkem, et see tõmbab rohkem klikke, kui sa räägid sellisest kui keegi ütleb midagi väga halvasti või siis vastupidiselt sellele koheselt vastandutakse. Et see võib-olla paar mõtet minu poolt. Ma arvan ka, et see, mis sealt internetist tuleb, et ehk ta ei pääse ikka nagu nii palju võimule, et meie keskkonnas on neid inimesi ja eeskujusid. Muidugi me alati rõõmustame, kui kooli tuleb meesõpetajaid ja et kui ei ole ainult isa, onu või vanaisa, siis on ju oluline, et on olemas treener ja noorkotkad ja seal need juhtfiguurid, kes on siis eeskujuks. Et ma loodan, et päris elus on need inimesed meil rohkem eeskujuks kui ainult interneti omad. Ja Mihkile siin eraldi küsimus veel, et sa oled 20 aastat korporatsiooni liige olnud. Et kas 20 aastaga on midagi muutunud ka, et mida mehed omavahel räägivad, noored mehed või mida nad mõtlevad, mida nad taotlevad oma elult? Ja, võib-olla üks asi, mida ma ütlen, mis ma näen, et nagu selle 20, tegelikult ma olen isegi 23 aastat korporatsiooni liige olnud, et mis ma selle 23 aastaga ma näen, et on väga palju muutunud, et võib-olla siin teine kõneleja oskab paremalt nagu kooliõpilastest rääkida, aga mulle endale tundub, et kogu suhtumine näiteks alkoholi on väga palju muutunud mu enda tutvusringkonnas, et kui kunagi oli see, et 20-selt noor inimene astus korporatsiooni, sa ei joogi alkoholi või mis mees sina oled, et seda alkoholi
defineeriti ühe osana nagu mehelikkusest, siis ma ütlen, et tänapäeval meil korporatsiooni on astunud, ma arvan, rohkem kui ühe käe sõrmedel inimesi nagu paari viimase aastaga, kes üldse ei joo alkoholi või siis väga minimaalselt nagu on otsustanud enda elus selle nii-öelda piiri tõmmata. Ja see ei defineeri kuidagi neid, et sa nüüd ei ole mehelikkus, et see on nagu hästi palju minu jaoks nagu üks nagu murdekohtasid, mida ma olen näinud, et võib-olla kooli poolt, et kas see on nagu, mul on lihtsalt mulje selle pildi põhjal, millega mina kokku puutun, või see ongi niimoodi? Ma arvan, et ma saan sinuga nõustuda, kuigi ma puutun nagu rohkem kokku põhikooliealistega, siis nendel on see proovimise vajadus seal ikka veel väga suur, on ju. Mis on nagu jäänud samaks selle 20, et võib-olla üks asi on see, mis on, siis ma ütlen, et ega tegelikult selline tõestamisvajadus noortel meestel on endiselt, et noor mees astub korporatsiooni, siis tuleb sinna suurte ideedega näiteks, et me muudame kõik siin teistsuguseks või näitame nendele vanadele meestele siin koha kätte, kuidas tegelikult asju peab ajama. Et see oli siis, kui mina astusin, siis taheti kohta kätte näidata, see oli vahepeal ja on ka praegu selline nii-öelda tõestamisvajadus, et mina oskan midagi, mina tahan midagi saavutada, ma tahan seda läbi suruda, ma tahan nagu, ja siis mõtlemata, et võib-olla need samad asjad, mille eest ta praegu võitleb, tegelikult võideldi võib-olla ka mingi 10 aastat või 20 aastat tagasi nende eest. Korra läks minevikku veel, et leidsin ka ühe artikli mehelikkuse teemal aastast 2005 ja seal siis oli öeldud selline mõte tollal, et naiselikkus on, ütleme siis päris lühikese perioodi jooksul ajaloos nagu hästi palju avanenud ja laienenud ja naistele on hästi palju rohkem lubatud võrreldes siis nii-öelda kas või nõukogude ajaga. Ja nenditi, et meeste jaoks see muutus on olnud väiksem. Et kuidas teile tundub, et kas nagu aastal 2026 nii-öelda meeste jaoks on ka rohkem lubatud võrreldes sellega, mis oli 20 aastat tagasi? Võib-olla ma toon ühe näite, et aasta 2026 ma olen nüüd oma 3 viimase lapsega olen olnud ka igaühega pool aastat nagu vanemapuhkusel, ehk siis kokku siis 1,5 aastat olen saanud seda aega nautida, et kui me esimene laps sündis aastal 2007, see ongi peaaegu 20 aastat tagasi, siis see, et nagu mees jääb isapuhkusele, see oli vist tehniliselt oli võimalik seaduse järgi, aga ma mäletan, et kui ma selle nagu jutuks võtsin kodus, siis oli see pigem selline, et et milleks. Et praegu ma ütleks, et need võimalused on nagu, seda keegi ei vaata nagu imelikult, kui mees otsustab, et kuule, et okei, ma tahaks ka natuke aega olla ise isapuhkusel või veeta natuke aega koos, et jah, ma ei ole nii nagu tugev isiksus, et ma suudaks kohe esimesest elukuust temaga koos olla, et esimesed 3 isegi võib-olla 6 elukuud on ikka väga karm siuke eluvõitlus seal kodus, et seda peavad tugevad inimesed tegema nagu naised. Mina nii tugev ei ole, ma tunnistan ausalt. Aga see viimased, mis see tasustatud puhkusesse 1,5 aastat, see on ikkagi väga, väga silmiaval ja tegelikult ka muutev kogemus, kui sa saad seda aega lapsega veeta. Ja ma mõtlen, et kas see on, kuidas su küsimus oli, et kas mehed on nagu rohkem, kas meestel on võrreldes 20 aastaga nagu rohkem lubatud? Kui me mõtleme just seda nii-öelda mehelikkust ja mehelikkuse erinevaid vorme või meheks olemise erinevaid viise. Kas neil oli kunagi midagi keelatud? Ja ei, see on väga positiivne, et meestel on rohkem lubatud, et mulle olin nädal alguses karjäärispetsialistide kevadkoolis ja siis oli seal esialgne sõnum oli see, et tüdrukud inseneeriasse, et pigem siis nagu selle suuna pealt, et tüdrukuid tuua sinna meeste valdkondadele lähemale. Et siis oli nagu see, et anname naistele rohkem võimalusi, et ma arvan, et tegelikult on ikka meestel ka rohkem võimalusi
ja avatust, et me jõudsime seal konverentsil või koolis ka samale järeldusele, et me ei pea neid tüdrukuid nagu vägisi tooma inseneeriasse, vaid meie ülesanne on nendele anda suurem vaade ja et neil on rohkem valikuid ja enam ei pea olema nii stereotüüpides kinni need ametite valikud, et ma arvan, see kõik kuidagi on ühtlustunud küll rohkem. Ja seesama uuring meheks olemise pingeväle Eestis, et lõppraportis on toodud välja peamine järeldus. Peamine järeldus on selline, et mehelikkus Eestis ei ole kriisis ega üheselt ümber kujunenud, vaid pingeväljas. Ehk siis kas institutsioonid, tööelu, koolid ja avalik ruum toetavad mitmekesisemaid viise olla mees või taastoodavad kitsaid norme, määrab, kas poiste ja meeste võimalused avarduvad või jäävad nende valikud, suhted ja heaolu piirama kitsad ootused. Ehk siis mehelikkus ei ole selle uuringujärgu kriisis, aga on ikkagi mingeid nüansse, mis nii-öelda takistavad erinevatel meestel olla nii-öelda mehelik talle sobival moel. Ja küsimus siin juures minu jaoks on see, et kas või mis mehelikkust defineerib, kas inimene võib ise, mees võib ise mehelikkust defineerida või kuidas see ikkagi kujuneb? Ma ütleks, et ma ise enda jaoks defineerin nagu sisemalt seda küll pidevalt nagu ka ümber natukese, et meil nagu see, kui me sama mõtlengi sellele, mis ma nüüd kirjeldasin, et mina nagu 20-ndates, kus ma võtsin sellise võib-olla mehelikkuse stereotüübi sellest, et mis ajakirjad ma lugesin, vaatasin mingi FHM, siis oli mingi Ask Men, mingid siuksed nõuanded, 10 nõuannet on ju, kuidas naistele muljet avaldada, 20 kokteili, mida sa pead oskama teha, et peol nagu äge olla, 15 harjutust, mida iga hommik teha, selleks, et kõhulihased oleks tugevad ja nii edasi, on ju, et see oli nagu see, kuidas ma mingi moment defineerisin, et jah, kui ma need nagu selline hästi siuke checklisti ära teen, et check, et ma oskan kokteile teha, ma panen endale head riided selga, ma teen hommikul kõhulihased ära ja siis võib-olla võtad selle Cosmopolitani ajakirja ka ja vaatad, mida naised meestest ostavad ja teed sealt ka veel 2-3 checklisti ära ja siis oled nagu äge mees, on ju. Ja siis nüüd hakkan mõtlema, et tegelikult võib-olla see on natuke ka vanusega, tegelikult jumala suva, mida teised arvavad sinust, et ma olengi enda jaoks jõudnud sellise nii-öelda mehelikkuse definitsiooni, et olen nagu normaalne inimene tegelikult, et see on nagu piisav ja see on nii mehelikkuse kui naiselikkuse juures väga oluline, et kui sa oled normaalne inimene, siis teised ka hindavad sind. Ja aitäh, et sa sinna jõudsid, et mul oli sama mõte umbes, et me ei peaks seda mehelikkust ja naiselikkust nii väga defineerima, vaid seda inimeseks olemist. Ja natukene siis tagasi minnes on see sama, et me nagu lastele aitaksime mõista nende tugevusi ja seda, mis on nende võimed ja mida tuleks rohkem arendada, et edasi minnes elus nad teaksid, milliseid erialasid valida, mis on nende tugevad küljed ja millised on veel arendamist vajavad. Ja kui me ennast tunneme, siis me oskame ka suhtesse minna, siis me oskame ka teist paremini mõista. Ja see isaks saamise nüanss seal vahepeal on ju, et kindlasti me hakkame siis, mehed hakkavad teistmoodi mõtestama elu ja seal on võib-olla see ohukoht, et me siis ei paneks omale liiga kõrgeid ootusi, et seda eeldust või vastutust, et nüüd tegelikult ma isana peaksin olema selline ja selline, sest eeldused on ikka need, mis on kõige keerulisemad asjad, mis meil annavad neid tagasilööke elus. Et olla paindlik, tunda iseennast ja püüda teisi mõista ja tulla nende raskustega toime. Et võib-olla jah, see inimlikkus on võtmesõna. Jah, et selline
nii-öelda idealistliku maailma kujundamine on küll see, mis väga raske on sellega nagu mitte kaasa minna, kui sa näed nagu sagel, see sama, mis öeldakse ka Instagrami kohta, et kõik panevad oma parimad pildid sinna üles, mitte oma nagu kehvemad päevad sageli, et eks sellega ole ka, et kui sa näed mingit teist isa, vaatad, kui rahulikult ta läheb oma lapsega mängida, siis mõtled, aga ma hommikul karjusin oma lapse peale, sest ta ei pannud riidesse õigeaegselt ja meil oli tõesti vaja kiiresti kuskile minna, et siis mõtled, et mina ei saagi selle asjaga hakkama, et teised kõik saavad, aga mõtlemata sellele, et võib-olla sellel isal ja lapsele, kes seal pargis jalutasid, hästi näiliselt tundus kõik hästi olevat, võib-olla neil on mingid muud mured, mida võib-olla meil ei ole, on ju, et paratamatult mingid siuksed, see pinge pannakse iseendale ka hästi palju peale, ja ma ütlen ausalt, mina ei oska nagu seda ka maha mõtta, et sa nagu selle ongi võib-olla teadlik lähenemine sellele, et see nagu, kui sa väga pika, see pinge väga suureks läheb, siis peab nagu mõtestama korra läbi, et kas see on nagu oluline või kas see nagu päriselt on nagu probleem või see päriselt ei ole, aga kui sellele ei mõtestatult ei lähene, siis asjad hakkavad kumuleeruma natuke. Et siis tuleb aeg-ajalt nagu jälle otsa vaadata, et nii-öelda teha selle nulltasandi restart endale, et aru saada, mis see nulltasand tegelikult võiks olla. Et mitte ideaal ei ole nulltasand, vaid nulltasand on palju madalamal. Ja, väga hea. Aga kas publikust on küsimusi või kommentaare? Ja. Aitäh, Heiki, et sa kutsusid. Esimene küsimus on, et ma saan aru, et osa mehi või naisi ka on kogunenud korporatsioonid, et mis on korporatsioonide sisu? Ja teine küsimus on see, et kas teie arvates on tänapäeval alkoholi asendanud narkootikumid noorte hulgas? Jah, aitäh küsimuse eest. Et mis on korporatsioonide sisu? Ma ütleks, et korporatsioonid on üks vabatahtlik koostegemise vorm tegelikult. Et kui me vaatame seda ajalugu, kuidas ta on tekkinud, siis ajalooliselt nagu Eestis tekkisid selleks, et nii-öelda Saksa ja Vene mõjusfääris olevad nii-öelda eestlased tulid kokku, et nad said midagi ühiselt teha, ühiselt ka nii-öelda vastanduda võõrvõimule. Tänapäeval, kuidas on nii-öelda ma jätkuvalt ütleks, et üks ühistegevuse või vabatahtliku panustamise vorm, ehk siis kuidas inimesed ise saavad areneda, see on nagu mugav võimalus katsetada neid samu võimupiire, mis ma ennem ütlesin. Ehk seal on omad mingid sellised reeglid, mida korporatsioonis, mida peab täitma. Need ei ole, sageli on hästi paljudel on selline arvamus Ameerika filmide põhjal, et milline see korporatsioon välja näeb, et tegelikult see on väga palju, ma ütleks, kui võtta mingi, ma ei tea, teine vabatahtlik organisatsioon, kas või isegi poliitilised parteid on ka ju vabatahtlikud organisatsioonid ja seal samamoodi mingid võimumängud, harjutused käivad. Ja, ma võtan Mihklit üle, ma teen lühidalt. Et korporatsioon on ka see koht, et kus antakse mingid väärtusi edasi, isamaalisi väärtusi, ka mingid mehelikke väärtusi. Ma ise ütleksin, et ei ole nagu mingid ultramehelikud, vaid on lihtsalt samad see gentlemanlikkus, et kuidas käituta teistega viisakalt, kuidas tulla konfliktiolukorras toime ja tegelikult on ka tugivõrgustik, et kui ikkagi see on kogukond, kes nii-öelda hoiab teineteist, et seal on sellised mitmeid väärtusi, mis on elus kasulikud. Ja kui minnes osa juurde, mis oli siis, et kas võib-olla on alkoholi välja tõrjunud narkootikumid, ma ei oska ausalt sellele vastata, et minu tutvusringkonnas ma ei tea, et see oleks nagu väga probleem olnud, aga ma ei saa nagu väljaspoolt oma tutvusringkonna vastata sellele, et minu hinnangul ei ole, aga võib-olla siin kooli poolt on. No ma ka päris kooli kontekstist seda võib-olla ei oska tuua, aga et terapeudina paraku neid sõltuvusi on mitmeid erinevaid. Ja jah, narkootikumid on suur murekoht. Mingil määral võib-olla on ta välja lükanud selle alkoholi ja suurem risk on seal muidugi siis see, et narkootikumi üledoosid on ikka ohtlikumad kui alkoholimürgistus. Et see on teema, millega peaks rohkem tegelema ja tegelikult ju tegeletakse ka. Ja veel küsimusi publikust annan.
aitäh. Mul seda kuulates tekkis küsimus, et kui meile meeldib teha vastandusi, siis mulle tundub, et meheliku vastand ei ole naiselik, vaid meheliku vastand on poisilik. Et me peaksime rääkima sellest, et mees on täiskasvanud inimene, poiss on laps. Ja miks see vastand mulle meeldib natukene rohkem, on ka sellepärast, et need teemad, mida te enne puudutasite, et kuni selleni välja, et mida otsivad paari suhtest naised, siis mida mina kõige rohkem otsin ja mida on kõige raskem leida, on täpselt nii täiskasvanud mees. Ja sellest tuleneb mul 2 küsimust. Esimene küsimus on see, et kui me mängime selle nagu definitsiooniga, et mees on täiskasvanud inimene, siis kuidas võiksid noored seda eeskuju leida, kui meil tuleb välja, et teraapia nendest seda kinnitab ja meie enda kogemused ka, et nad tulevad katkiste vanaisade juurest, katkiste isade juurest ja siis peavad ise nagu leiutama selle täiskasvanud mehe eeskuju, et kui neil ei ole eeskujusid. See on üks küsimus, et kus siis noored leiavad eeskujusid. Ja teine küsimus on mul see, või see on niisugune pool kommentaar, et kuidas me saame defineerida, oli siin ka küsimus, et kas siis et vanasti olid konkreetsed riitused, et sa tegid selle läbi ja nüüd sa oled mees. Aga tänapäeval meil neid riitusi ei ole ja tänapäeval tegelikult saab elada nii, et sa saad ka lapsi, nii et sa ei saa meheks, ei saa täiskasvanuks ja nii edasi. Et kas meil oleks neid riitusi vaja ja kuidas neid võiks luua? Jaa, väga mõtlema panevad küsimused, aga tegelikult ma täitsa nõustun sellega, et naiselik ja mehelik ei ole nagu vastandlikud, vaid pigem ongi see poisilikkus, võib-olla on see mehelikkuse vastand. Et kuidas neid eeskujusid leida? Et jah, et kes on nagu katkistes peredest ja niimoodi, siis üks võimalus seesama, et tegelikult ma olen ju korporatsioonis olnud päris pikalt, et tegelikult ka seal on olemas selliseid ma ei ütleks nagu isasid, aga isakujusid, kes annavad nagu oma positiivse eeskujuga, kuidas mingeid asju teha, näitavad, mitte nagu ainult nagu ei ütle, et nad on, ka näitavad oma käitumisega mingeid positiivseid kogemused. Võib-olla ongi, kui ma ise astusin kunagi korporatsiooni, siis ma mäletan, et esimesel kokkusaamisel oli siuke 80-aastane härrasmees, oli minu vastas, ajasime seal juttu, iga kord, kui ma nagu teietasin teda, siis ta ütles, et sina ütle ikka mulle, et siuke väga hea mulje jättis ja siukene isiklik eeskuju ei pea tulema nagu perest, vaid see saab tulla ka koolidest, nagu õpetajatelt, töökaaslastelt, et seda võiks vaadata laiemalt. Ja muidugi on ka see, et inimese enda kogemused õpetavad inimest väga palju, et mida sa ise ei taha, et sulle tehtaks, siis tasub mõelda läbi, et kuidas nagu vältida seda, et sa ise teistele samamoodi vastu ei teeks. Ja paraku see nii on, et kui pereringist ei ole neid eeskujusid alati leida, siis ikkagi on see kogukond, on ju, nagu on välja toodud, treenerid, õpetajad ja sõbra isa näiteks või et kuskilt need eeskujud ju tuleb leida ja kui neid ei ole leitud ja teoorias ei tule seda tugevust või teadmist, on ju, siis ongi see, et ma ei arva, et me peaks mehelikkust kuidagi mõõtma, aga paraku siis tema toimetulekust me lõpuks siis saame aru, on ju, et kas ta siis on täiskasvanuks saanud või mitte. Et kuidas ta tuleb toime nende samade küsimustega või erinevate eluvaldkondadega, olgu see siis õppimine, koolidesse sisse saamine, finantsiline olukord, partneriga suhte loomine, suhte hoidmine, kõik need erinevad eluvaldkonnad. Ja siis, kui on juba bioloogilist vanust rohkem, eks siis nagu saab neid teadmisi kuskilt mujalt juurde hakata ammutama, kui on tunne, et võiks midagi olla, aga väga head küsimused ja mõtlemiskohti. Olla nende riituste koha pealt, ega ma niimoodi ei oskagi öelda, ma mäletan, et mina tundsin, et ma olen suur mees siis, kui
isa ükskord ütles mulle, et sa võid lonksu õlut võtta, siis ma mõtlesin, nüüd ma olen meheks saanud, sest et see nagu tundus, et mis oli lubatud ainult täiskasvanu, ma olin vist äkki mingi 10-aastane siis või midagi sellist, et siis ma mõtlesin, nüüd ma olen vist mees, aga vahepeal tegi mul endale nagu vaadates enda käitumist. Võib-olla mul arenemisruumi veel, et meheks saamisel, et tasub veel õppida, võib-olla on ka 20 aasta pärast veel midagi õppida. Ma tahaks ikka öelda, et ärme pane omale väga suuri ootusi, eeldusi ka, sest siis tekib süütunne, et ma ei ole ikka isana, mehena ja siis võivad tulla need mõnuained toetuseks. Et jääme realistlikeks ja tunneme iseennast ja enda võimeid. Ja kas veel küsimusi, mõtteid? Ja, Eestis. Ja Eestis on korporatsioonid on ühesulised, on meeskorporatsioonid ja naiskorporatsioonid. Samas omavaheline läbikäimine on ikkagi päris tihe, et tehakse ühiseid üritusi näiteks. Aga mõnes mõttes see on ka võib-olla sellest, et vahepeal mehed tahavad ka omavahel olla, ajada meeste juttu ja naised tahavad ka omavahel olla, ajada nii-öelda naiste juttu. Et natuke nii-öelda vabamas seltskonnas aega veeta. Võib-olla on see üks eesmärkidest seal. Jaa, eeskujudest veel nii palju, et see sama uuring, millest ma olen mitu korda rääkinud, räägib ka negatiivsetest eeskujudest. Et on isad, kelle moodi ma ei taha olla, on vanaisad, kelle moodi ma ei taha olla, on treenerid, kelle moodi ma ei taha olla. Ehk siis võetakse sealt see negatiivne ära ja siis öeldakse, et seda ma pean vältima. Ja sellele rajatakse siis üks osa oma sellest mehelikkusest või isalikkusest või ka poisilikkusest. Aga veel publikust kommentaare või mõtteid või küsimusi? Sest ma tean, et seal on päris palav vist peaks käes olla, et peaks kokku võtma. Jah. Need ühingud ehk siis või korporatsioonid, et mis vanusest sinna võib noormees astuda ja kas neid on ka Viljandis? Viljandi osas saan öelda, et Viljandis aktiivset tegevust ei ole, aga käiakse koos. Et käiakse paar korda aastas koos, kes on siit Viljandist pärit ja kes on siis nii-öelda kuuluvad mõnda üliõpilasorganisatsiooni. Ja vanus on ikkagi see, et need on tudengiorganisatsioonid, ehk siis kes astub ülikooli, selle jaoks on uksed lahti. Jah, sisuliselt siin 18-19 on see vanus alampiir ja ülempiiri tegelikult ei ole, et see üldised korporatsioonid ja ka üliõpilasseltsid on nii-öelda eluaegse liikmelisusega mõeldakse, et mis ei tähenda, et keegi ei või välja astuda, kui ta otsustab, need põhimõtted enam temaga kaasas ei käi. Ja, aga nüüd ma võtaks kokku, sest kell on sealmaal, et tuleb väike paus. Et mis mulle vähemalt meelde jäi, on see inimlikkuse märksõna, et ei pea nagu ülemäära mingisse rolli või müüti kinni jääma, et tasub olla inimlik, et siis see on juba suur osa sellest, et kuidas olla rahulikus, mehelikult rahulik või. Ja siis, mis veel olulist on see, et mehelikkus muutub aja jooksul, kelle jaoks rohkem, kelle jaoks vähem. Eeskujud on olulised ja olulised on siis nii-öelda erinevate inimestel ilmselt päris mitmed erinevad asjad. Aga ma lõpetuseks paneks veel ühe tsitaadi Mati Oravet, keda ma ka kutsusin siia täna, et ta on kohalolu praktikate koolitaja. Tema kirjutas mulle palju asju, mida ma võiksin öelda, aga see on liiga pikk lugu, mida öelda. Aga ma ütlen ühe asja, et ta ütleb, et rahulik mehelikkus ei ole roll. See on kohalolu. Nagu vana tamm või põhjamaine kalju ei pea midagi tõestama, et olla tugev. Ja siis sellega lõpetakski ja ma tänan teid, kes käisid osalemas. Ja kui keegi leiab, et mingi oluline nüanss jäi mehelikkuse teemast puudutamata, siis järgmine aasta palun tulge tehke oma teema siin. Ja, aitäh!